Un été de lecture. Toute cette semaine, Denis Podalides de la Comédie Française lit Rappeler Roland de Frédéric Boyer. Ce soir, la chanson de Roland, enregistrée en public le dimanche 21 juillet 2013 au Musée Calvet en Avignon. La bataille est merveilleuse et totale. Comte Roland ne se ménage pas, frappe l'épieu tant que la hampe tient. En 15 coups, la brisée est rompue. Dirandal tire sa bonne épée à nu. Bride abattu, il va frapper Chernuble. Son casque brise aux vifs escarboucles. Tranche la tête avec la chevelure. Et tranche aussi les yeux et le visage, le haubert blanc dont la maille est menue, et tout le corps jusqu'à son entrejambe, avec la selle qui est incrustée d'or, jusqu'au cheval où son épée s'arrête. Tranche l'échine sans chercher la jointure. Les abat morts, au pré, sur l'herbe drue. Et il lui dit, Culver, pour ton malheur, de Mahomet, jamais tu n'auras d'aide. Glouton, ce jour ne sera pas vainqueur. Comte Roland, à travers champs, chevauche, tient Durandal qui taille bien et tranche. Des Sarrasins fait un très grand massacre. On l'aurait vu jeter un mort sur l'autre, tout le sang clair se figer sur le sol, ensanglanté, son haubert et ses bras, son bon cheval, le cou et les épaules, comme Olivier, pour frapper, ne s'attarde. Les 12 amis qui sont irréprochables, et les Français qui frappent de grands coups. Les païens meurent, quelques-uns s'évanouissent. Dit l'archevêque, le courage est béni. Il crie « Montjoie !» le ralliement de Charles. Et Olivier, dans la mêlée, chevauche, n'a qu'un tronçon de sa lance brisée et va frapper un païen, Malsaroun. L'écu lui brise, doré, avec fleuron, lui fait sauter de la tête ses yeux et la cervelle qui tombe sur ses pieds. Mort, le culbute parmi 700 des leurs. Puis il a tué Turgis et Esturgus. Sa lance vole en éclats jusqu'au point. Et, dit Roland, que fais-tu, camarade? Pas de bataille avec un seul bâton. Fer et acier y sont bien nécessaires. Et ton épée, du nom de Haute-Claire, d'or est la garde, le pommeau de cristal. Olivier dit, je n'ai pu la tirer, pris du besoin que j'avais de frapper. Sa bonne épée, Olivier a tiré, que son ami lui a tant demandé. Il la lui montre comme un bon chevalier, frappe un païen, Justin de Valferré. Toute la tête lui a coupé en deux, tranché le corps, la cuirasse safrée, la bonne selle qui est d'or incrustée, et le cheval à l'échine tranchée. Les abats morts devant lui, dans le pré. Et, dit Roland, je te reconnais, frère, pour de tels coups. Nous aime l'empereur, et de partout, Montjoie crie le cri. La bataille est acharnée, maintenant. Francs et païens, merveilleux coups, se rendent, frappent les uns, les autres se défendent, et tant de lances sont brisées et sanglantes, tant de bannières déchirées, tant d'enseignes, tant de Français y perdent leur jeunesse, ne reverront plus ni mère, ni femme, ni ceux de France qui, au col, les attendent. Charles le Grand, en pleurs, se désespère, mais peu importe, n'auront pas de secours. Oh, Ganelon, quel mauvais serviteur! À Saragosse, tous les siens à la vendre, et en perdit et sa vie et ses membres, fut condamné à Aix par pendaison, et avec lui 30 de ses parents qui, de mourir, n'avaient pas espérance. La bataille est merveilleuse et atroce. Frappe très fort, Olivier et Roland. Et l'archevêque, plus de 1000 coups rend. Les 12 amis ne perdent pas de temps, et les Français qui frappent tous d'un bloc. Les païens meurent, des milliers et des cents. Qui ne s'enfuit, à la mort, il n'échappe. Bon gré, mal gré, il a quitté son temps. Les Français perdent leurs meilleurs défenseurs, ne reverront ni père, ni parents, ni Charlemagne qui, au col, les attend. En France éclate merveilleuse tourmente, une tempête de tonnerre et de vent, les pluies, la grêle, tout démesurément, tombe la foudre fréquemment et souvent. Oh, c'est vraiment un tremblement de terre, de Saint-Michel-du-Péril jusqu'à Sens, de Besançon jusqu'au port de Vissant, pas de maison dont les murs ne s'écroulent. En plein midi, ténèbres sont immenses. Pas de clarté, sinon le ciel fendu, et qui le voit, de terreur, s'épouvante. Disent plusieurs, oui, c'est la fin des temps, la fin du monde dont nous sommes témoins, ne savent pas et ne disent pas vrai. C'est grand chagrin pour la mort de Roland. Marsile vient au cœur d'une vallée, a rassemblé toute sa grande armée, 20 escadrons à le roi divisés, casques brillants aux pierres d'or sertis, les boucliers, les cuirasses safrées, sonne la charge, les 7000 trompettes, énorme bruit dans toute la contrée, et, dit Roland, Olivier, ami frère,
Ganelon, oui, à notre mort jurée. La trahison ne peut être cachée. Grande vengeance en prendra l'empereur. Bataille auront si forte et acharnée. Jamais personne ne vit telle mêlée. De Durandal, l'épée, je frapperai. Toi, camarade, c'est avec Hauteclair. Sur tant de terres, nous les avons portées. Tant de batailles avons menées à terme. Mauvaises chansons ne seront chantées. Quand les Français voilà tant de païens, de toutes parts en sont couverts les champs. Souvent on réclame Olivier et Roland, les 12 amis, pour servir de garants. Et l'archevêque leur dit ce qu'il ressent. Seigneur baron, n'allez pas mal penser, ne fuyez pas. Non, pour Dieu, s'il vous plaît. Pas un guerrier ne doit nous mal chanter. Il vaut bien mieux mourir en combattant. Nous est promis de connaître la fin. Après ce jour, ne serons plus vivants. Mais une chose, je veux vous garantir. Saint paradis, vous est tout grand offert. Ainsi seraient parmi les innocents. Et à ces mots, se réjouissent les Francs. Et pour crier mon joie, pas un ne manque. La bataille est merveilleuse et immense. Les Français frappent. Et leurs épieux rougissent. Vous auriez vu de si grandes douleurs, tant de blessés, de morts couverts de sang. L'un gît sur l'autre, sur le ventre ou le dos. Les Sarrasins n'en peuvent supporter tant. Bon gré, mal gré, déguerpissent du champ. De vive force les poursuivent les Francs. La bataille est merveilleuse et urgente. Les Français frappent d'une force démente, tranchent les poings, les côtes, les échines, les vêtements jusqu'à la chair à vif. Sur l'herbe verte, le sang clair se répand. Les païens disent « Oh, c'est insupportable. Terre majeure, Mahomet te maudisse. De tous les peuples, le tien est le plus fort. Pas un d'entre eux qui ne s'écrie « Marsile, chevauche, roi, nous avons besoin d'aide !» Comte Roland en appelle Olivier. « Hé, camarade, tu peux le reconnaître? Notre archevêque est très bon chevalier. Pas de meilleur sur la terre et au ciel. Il sait frapper de l'épieu de la lance. » Répond le comte. « Allons, allons l'aider. » Et à ces mots, tous les Francs recommencent. Durs sont les coups et acharnés les frappes. Grande douleur parmi tous les chrétiens. Vous auriez vu Roland et Olivier de leurs épées frapper et dépecer, et l'archevêque frapper de son épieu. Oui, tous les morts, on peut les dénombrer. Et c'est écrit dans les chartes et lettres, dit le poème, plus de 4 milliers. Aux 4 assauts, tout s'est très bien passé. Mais le 5e est dur et douloureux. Ils sont tous tués, les chevaliers français, hormis 60 que Dieu a épargnés. Avant la mort, ils se vendront très cher. Roland, des siens, voit l'incroyable perte. Son compagnon Olivier, il appelle. Au nom de Dieu, qu'en dis-tu, camarade? Ces bons guerriers que tu vois tous à terre. La douce France, la belle, pouvons plaindre. De tels guerriers, elle va rester privée. Eh, roi, ami, que n'êtes-vous ici? Olivier, frère, comment pourrons-nous faire? Et des nouvelles, comment lui envoyer? Olivier dit, je ne sais comment faire. Mieux vaut mourir qu'être couvert de honte. Je sonnerai, dit Roland, l'olifant. S'il entend Charles, qui, sur l'école, passant, je te le jure, ils reviendront les Francs. Olivier dit, serait grand déshonneur, et reprocher au tien, à tes parents, car cette honte durera leur vivant. Je te l'ai dit, mais tu n'en as rien fait, et maintenant tu le feras sans moi. Si tu appelles rien de très courageux, tu as déjà tes bras couverts de sang, répond le comte. Des coups, j'en ai donné. Et, dit Roland, dure est notre bataille. Je sonnerai et le roi m'entendra. Olivier dit, oh, rien de très vaillant, je te l'ai dit, mais tu n'as pas voulu. Avec le roi, nous n'aurions pas de perte. Ceux avec lui ne les critiquons pas. Olivier dit, je jure par ma barbe, si je revois ma très noble sœur Aude, non, dans ses bras, tu ne coucheras pas. Roland lui dit, pourquoi cette colère? Et il répond, ami, tu es coupable, car le courage ne veut dire folie. Mieux vaut mesure que la témérité. Les Francs sont morts par ta légèreté. Jamais plus Charles n'aura notre service. Tu m'écoutais, il serait revenu, cette bataille serait déjà finie. Ou pris ou mort serait le roi Marsile. Et ta prouesse, Roland, on l'a bien vu. Charles sera privé de nos soutiens, lui que n'égale aucun jusqu'à la fin. Toi, tu mourras, déshonorant la France. Et c'est la fin de notre compagnie. Avant ce soir, dure séparation. Mais l'archevêque entend qu'ils se disputent.
Son cheval pique de ses éperons d'or, vient jusqu'à eux pour le leur reprocher. Mon cher Roland, et toi, cher Olivier, Dieu, je vous prie, ne vous disputez pas. Déjà, du corps, nous n'avons plus besoin. Mais cependant, cela vaut mieux encore. Si vient le roi, il nous pourra venger. Tous ceux d'Espagne ne doivent pas rentrer. Et nos Français qui mettront pied à terre, nous trouverons tous morts et dépecés. Ils porteront nos cercueils sur les bêtes, nous pleurerons de douleur et pitié pour nous enfouir près de ces monastères, que ne nous mangent ni porc, ni chien, ni loup. Roland répond, ami, tu as bien dit. Roland a mis l'olifant dans sa bouche, l'enfonce bien, et avec force sonne. Hauts sont les pics et la voix porte loin. À 30 lieues, on entendit l'écho. Charles l'entend, avec ses divisions. Et, dit le roi, bataille est engagée, mais Ganelon lui répond, au contraire, d'un autre que vous, ce serait mentir. Comte Roland, avec peine et effort, avec douleur, sonne son olifant, et de sa bouche a jailli clair le sang, et de son crâne les tempes sont rompues, le corps qu'il tient, on l'entend de très loin. Charles l'entend, qui, sur l'école, passant, Nêmes l'entend et l'écoute les francs, et le roi dit, c'est le corps de Roland. Ne sonnerait s'il n'était au combat. Et Ganelon, mais non, pas de bataille. Déjà, si vieux, vous êtes gris et blanc, parlant ainsi, on dirait un enfant. Vous savez bien tout l'orgueil de Roland. Une merveille que Dieu l'accepte encore. Il a pris Naples, mais sans en avoir l'ordre. Les Sarrasins, une sortie tentant, ont combattu le bon guerrier Roland, qui, dans les eaux, lava les prés du sang pour effacer de son forfait les traces. Pour un seul lièvre sonne à longueur de temps. Pour ses amis, il fait bien le malin. Pas un qui n'ose le provoquer au champ. Hé, chevauchez, pourquoi vous arrêtez? Terre majeure est toujours loin devant. Comte Roland a la bouche sanglante, et de son crâne les tempes sont rompues. L'olifant sonne avec douleur et peine. Charles l'entend, et les Français l'écoutent. Et, dit le roi, ce corps a bien du souffle. Oui, quel effort, lui répond le duc Nêmes. C'est la bataille, d'après ce que je sens. Qui a trahi vous demande de feindre. Aux armes donc, et poussez votre cri pour secourir tous vos braves guerriers. Vous entendez? Roland se désespère. Comme en plein jour le soir s'est éclairé. Dans le soleil reluisent les armures. Auberges et casques jettent de grands éclats. Sur les écus bien peintes sont les fleurs, et les épieux, les enseignes dorées. Et l'empereur chevauche avec fureur, les Francs avec du chagrin, en colère. Pas un d'entre eux qui violemment ne pleure, car pour Roland éprouve tant de peur. Le roi fait prendre le comte Ganelon pour le livrer aux gens de sa maison. Et il commande à leur maître Béguin, garde-le-moi en déloyal qu'il est. Sur tous les miens a commis trahison. Il s'en empare, y met 100 compagnons, de la cuisine des meilleurs et des pires. Il lui arrache la barbe et la moustache. Chacun le frappe de 4 coups de poing, l'ont bien battu de bois et de bâtons, et ils lui mettent le cou dans un carcan. Et comme un ours, ils lui ont mis des chaînes sur une bête, le montre en déshonneur, gardé avant d'être rendu à Charles. Hauts sont les pics, et si noirs et si grands, les vals profonds, et les eaux si rapides, et les trompettes à l'arrière et devant, qui toutes font écho à l'olifant. Et l'empereur chevauche avec fureur, les Francs avec du chagrin, en colère, pas un d'entre eux qui ne se désespère, en priant Dieu qu'il protège Roland. Avant que tous arrivent sur le champ, et avec lui, ils frapperont vraiment, mais comment faire? Ça ne leur sert à rien, ils tardent trop, ne pourront être à temps. Roland regarde vers les monts, les collines. De ceux de France voit tant de morts tomber, et il les pleure comme un bon chevalier. Seigneur, baron, Dieu de vous ait pitié, et qu'à vos âmes donne le paradis pour les coucher parmi les saintes fleurs. Meilleurs guerriers non jamais on ne vit. Longtemps, toujours, vous m'avez bien servi. Avez pour Charles si grand pays conquis.
Cet empereur en vain vous a nourri. Terre de France, tu es si doux pays, mais que ravage aujourd'hui le désastre. Français pour moi, oh, je vous vois mourir. Je ne peux plus venir vous protéger, mais Dieu vous aide qui jamais n'a menti. Olivier, frère, je ne dois te manquer. De chagrin mourrai si rien ne me tue. Chers camarades, allons frapper encore. Comte Roland, qui, sur le champ, revient. Tiens, Durandal, frappe, comme un vaillant. Faldron depuis, il l'a tranché en deux. Comme 24 des réputés meilleurs, on ne voudra jamais se venger plus. Comme le cerf s'en va devant les chiens, devant Roland, s'enfuient tous les païens. Dit l'archevêque, comme tu agis bien. Valeur pareille doit avoir chevalier portant les armes, un bon cheval montant, dans la bataille être fort et féroce, ou autrement on ne vaut pas un sou. Plutôt se faire moine d'un monastère et tous les jours prier pour nos péchés. Roland répond, frappez, pas de pitié. Et à ces mots reprennent les Français, mais grand massacre parmi tous les chrétiens. Et, dit Roland, recevons le martyr. Je le sais bien, n'avons plus guère à vivre, mais déloyal qui ne vend cher sa peau. Frappez, Seigneur, de vos épées fourbies pour disputer et vos corps et vos vies. Et douce France, ne pas déshonorer quand, sur ce champ, viendra Monseigneur Charles. Des Sarrasins verra un tel massacre. Pour un des nôtres, on trouvera à mort 15, qu'il ne pourra faire que nous bénir. Quand les païens voient si peu de Français, entre eux reprennent assurance et fierté. L'un dit à l'autre, leur empereur a tort, et l'Algalif montait un cheval fauve. Le pique bien de ses éperons d'or frappe Olivier, derrière, dans le dos. Aubert brillant ouvert sur tout le corps. Dans la poitrine lui plonge son épieu, et dit après, « Tu as pris un bon coup. Charles le Grand, hélas, vous délaissa. Tort nous a fait et n'en a pas le droit, et sur toi seul, j'ai bien vengé les nôtres. » Olivier sent qu'il est frappé à mort. Tient Hauteclair, dont l'acier est rougi. Frappe le casque pointu de l'Algalif. Fleurs et pierres les fait sauter par terre. Tranche sa tête jusqu'aux dents de devant. Pousse son cou, mort, il l'a abattu. Et dit après, « Païen, maudit sois-tu. Je ne dis pas, Charles n'a rien perdu, mais à ta femme, ou à une autre dame, tu n'auras à dire là-bas dans ton royaume que tu m'as pris même un seul sou vaillant, ni fait du tort à moi ou à un autre. » Et puis il crie à Roland de l'aider. Olivier sent qu'il est à mort, blessé. Ne cessera de vouloir se venger. Dans la mêlée, il frappe en vrai guerrier, tranche les lances et les écus à bosse, et pieds et poings, les selles et les flancs. Les Sarrasins le voir, les démembrer, un mort sur l'autre, au sol, les empiler. Du vrai courage peut donner une idée. Le cri de Charles, il ne veut l'oublier. « Montjoie !» crie-t-il d'une voix haute et claire, et à Roland, son ami, son égal. « Cher camarade, viens, reste à mes côtés. Dans la douleur, nous serons séparés. » Roland regarde Olivier au visage, le teint livide, décoloré et pâle, et sur son corps le sang qui dégouline, de gros caillots de sang tombés à terre. « Dieu, dit le comte, je ne sais plus quoi faire. Oh, camarade, hélas, ton grand courage, jamais personne ne pourra l'égaler. Et, France douce, tu resteras privé de bons guerriers, détruite et abattue. Pour l'empereur, c'est une immense perte. » Et, sur ces mots, à cheval s'évanouit. Voici Roland à cheval évanoui, et Olivier qui, à mort, est blessé, tant à saigner que ses yeux sont troublés. De près, de loin, ne peut voir assez bien pour reconnaître un quelconque mortel quand son ami s'est de lui approché. Sur l'or du casque précieux, il l'a frappé et l'a fendu jusqu'à hauteur du nez. Mais à la tête, il ne l'a pas touché. Après ce coup, Roland l'a regardé
lui demandant avec douce tendresse, « Cher camarade, est-ce ta volonté ?»« C'est moi, Roland. Oui, moi qui t'aime tant. Pas une fois, non, tu ne m'as défié. » Olivier dit, « Ah, je t'entends parler, mais sans te voir, et seul mon Dieu te voit. Je t'ai frappé? Oh, pardonne-le-moi. » Roland répond, « Je n'ai pas eu de mal. Je te pardonne ici et devant Dieu. Oh, tant d'amour, et pourtant séparés. » Olivier sent que la mort se resserre, et dans la tête, ses deux yeux se révulsent. Il perd la vue et l'ouïe entièrement, mais pied à terre, se couche sur le sol, d'une voix dure et haute, avoue ses fautes, et vers le ciel lève ses deux mains jointes pour prier Dieu, paradis lui donner, pour bénir Charles, pour bénir France douce, son compagnon Roland par-dessus tous. Le cœur lui lâche, et son casque s'abaisse, son corps s'affaisse pour s'unir à la terre. Mort est le comte, il n'a plus à attendre. Roland vaillant le pleure et se lamente. Un tel chagrin, jamais vous n'entendrez. Comte Roland voit qu'est mort son ami, gisant, couché, visage contre terre. Très doucement, de regrets, il est pris. Cher camarade, toi, hélas, si hardi, inséparables des années et des jours, sans jamais faire l'un à l'autre de mal. Si tu es mort, vivre, quelle douleur. Et à ces mots, s'évanouit le marquis, sur son cheval du nom de Veillantif, mais retenu par ses étriers d'or. D'aucun côté, il ne peut retomber. Et quand Roland a repris ses esprits, de Pamoison à peine revenu, très grand désastre, oui, lui est apparu. Les Français morts, il les a tous perdus. Comte Roland, qui combat vaillamment, a tout le corps en sueur et bouillant, et à la tête, grand mal, une douleur, tempe brisée d'avoir sonné le corps. Il veut savoir si Charles reviendra. L'olifant tire, le sonne faiblement, et l'empereur qui s'arrête et l'écoute. « Seigneur, dit-il, cela tourne très mal. Et mon neveu Roland, ce jour, nous manque. Au son du corps, j'entends, ne vivra guère. Qui veut en être rapidement chevauche. Sonnez, trompette, de toute cette armée. 60 000 sonnent à toute force. Les monts résonnent et font écho les vals. En l'entendant, les païens ne rient plus. L'un dit à l'autre, bientôt nous aurons Charles. Les païens disent, l'empereur, il revient. De ceux de France, entendez les trompettes. Si Charles vient, nous en aurons des pertes. Si Roland vit, la guerre n'est pas finie. Avons perdu l'Espagne, notre terre, et 400 se rassemblent casqués qui, sur le champ, croient être les meilleurs, contre Roland, font un assaut violent. Le comte sait alors ce qu'il doit faire. Comte Roland, quand il les voit venir, se fait si fort féroce et prêt à tout. Tant qu'il vivra, il ne s'enfuira pas sur son cheval du nom de Veillantif, qu'il pique bien de ses éperons d'or. Dans la mêlée, il se jette sur eux, et avec lui, l'archevêque Turpin. Les autres disent, « Retirez-vous, amis, les corps français, nous avons entendu. Charles revient, le grand roi, tout-puissant. » Roland jamais n'a aimé un peureux, ni orgueilleux, ni méchant, ni pervers, ni chevalier qui ne fût courageux. À l'archevêque Turpin, il en appelle. « Tu es à pied, et je suis à cheval. Pour ton amour, je tiendrai bon, ici. Ensemble, auront le meilleur et le pire. Pour aucun homme ne t'abandonnerai. Par cet assaut, les païens apprendront le nom d'Almas, celui de Durandal, dit l'archevêque, qui ne frappe pas, traître. Charles revient, il nous vengera bien. Les païens disent, quel malheur d'être né. Quel jour cruel pour nous, ce jour levé. Avons perdu nos seigneurs, nos amis. Charles revient, le brave, et son armée. De ceux de France, nous entendons les corps, leur très grand bruit, mon joie de s'écrier. Comte Roland, quelle férocité! Et aucun homme, jamais, ne le vaincra. Jetons nos lances sur lui et laissons-le. Firent tomber de nombreux dards épiques, épieux et lances javelots empennés, et de Roland, l'écu percé, brisé, et son haubert déchiré, démaillé, mais dans son corps. Ils ne l'ont pas touché.
Veillantif, lui, est 30 fois blessé, et, sous le comte, ils l'ont à mort jeté. Les païens fuient, voulant l'abandonner. Comte Roland est à pied, demeuré. Les païens fuient, furieux et courroucés, et, vers l'Espagne, décident de rentrer. Comte Roland, lui, ne peut les poursuivre. Il a perdu son cheval Veillantif. Bon gré mal gré, il doit rester à pied. Pour l'archevêque Turpin, courir aider. Son casque d'or, il le lui a dénoué, lui a ôté son fin aubert brillant, et sa chemise, il lui a déchiré. Ses grandes plaies, avec, il a pensé. Contre son cœur, dans ses bras, l'a serré. Sur l'herbe verte, tendrement, l'a couché. Très doucement, Roland a demandé « Hé, gentilhomme, veux-tu me laisser faire? Nos compagnons que nous aimions tant, ils sont tous morts, mais ne les laissons pas. Je veux aller les chercher et trouver pour devant toi, les aligner en rang. Va et reviens, lui répond l'archevêque. Par Dieu, ce chant est à toi et à moi. » Roland, tout seul, retourne sur le champ, fouille les valles, fouille les montagnes, trouve Gérin, Gérier et son compagnon, et trouve aussi Bérangier et Othon, et a trouvé Anseis et Samson, trouvé Gérard le vieux du Roussillon, l'un après l'autre, le guerrier les a pris vers l'archevêque, il revient avec eux, les met en rang, et devant s'agenouille, et l'archevêque ne peut tenir ses pleurs, lève la main, fait sa bénédiction, et dit après, « Ô malheureux Seigneur, toutes vos âmes sont à Dieu le glorieux, au paradis qu'elles soient de saintes fleurs, ma propre mort m'angoisse et me fait peur, je ne verrai plus le grand empereur. » Comte Roland voit mort tous ses amis, et Olivier, lui qu'il a tant aimé, pris d'émotion, il commence à pleurer, et son visage est tout décoloré, si grand chagrin qu'il ne tient plus debout. Sans le vouloir, à terre, il s'évanouit, et l'archevêque, « Oh, malheureux baron !» Et l'archevêque vit s'évanouir Roland. Un tel chagrin n'eut jamais de si grand, tendit sa main et apprit l'olifant. À Roncevaux, il y a une eau vive, veut y aller, en donner à Roland. À petits pas, s'en va, en chancelant. Il est si faible qu'il ne peut avancer, n'a plus de force, a perdu trop de sang. Le temps de faire un arpent dans le champ, le cœur lui manque, et il tombe en avant. Sa mort est proche, et de près le resserre. Comte Roland retrouve ses esprits. Il se redresse, mais son mal est profond. Puis il regarde en aval, en amont, sur l'herbe verte, après ses compagnons, et il voit là, couché, le grand guerrier. C'est l'archevêque, lui, l'envoyé de Dieu, avoue ses fautes et puis lève les yeux. Ses deux mains jointes vers le ciel attendu. Le paradis prie Dieu de lui donner. Mort est Turpin, le grand guerrier de Charles. Dans les batailles avec de beaux sermons, sur les païens fut toujours le champion. Dieu lui accorde sainte bénédiction. Comte Roland voit l'archevêque à terre, et de son corps voit sortir les boyaux, et de son front s'échapper la cervelle. Sur sa poitrine et entre les deux seins, il a croisé ses blanches mains si belles, et tend le plein comme le veut sa terre. Et, gentilhomme, grand chevalier de souche, je te confie à la gloire du ciel. Jamais personne ne lui sera tant dévoué, et pas un homme, depuis les saints apôtres, qui, comme lui, soit prophète ou pasteur, et que ton âme n'ait douleur ni souffrance du paradis qu'on lui ouvre la porte. Et Roland, sans que la mort se rapproche, par les oreilles sort toute sa cervelle, pour ses amis prie que Dieu les appelle, puis, pour lui-même, à l'ange Gabriel, prends l'olifant, de reproche il n'aura, et Durandal, l'épée dans l'autre main, à un carreau d'arbalète plus loin, va vers l'Espagne y chercher un guéret. En haut d'un tertre, remonte sous un arbre où il y a 4 gros blocs de marbre. Sur l'herbe verte, il tombe sur le dos, s'est évanoui car la mort se rapproche. Hauts sont les pics et très hauts sont les arbres. Entre les 4 gros blocs de marbre blanc, sur l'herbe verte,
comte Roland défaille. Un sarrasin, longuement, le regarde. Qui fait le mort, couché parmi les autres. De sang avait souillé son corps, sa face. Soudain, bondit sur ses pieds, se redresse. Il était beau, fort et très courageux, pris par orgueil d'une rage mortelle, prend sur Roland et son corps et ses armes et dit « Vaincu est le neveu de Charles. En Arabie, j'emporte cette épée. » Quand il la tire, Roland s'en aperçoit. Et Roland sent qu'on lui prend son épée, ouvre les yeux et il lui dit ce mot. « À mon avis, toi, tu n'es pas des nôtres. Prends l'olifant, qu'il ne veut jamais perdre, pour en frapper le casque en or et pierre. L'acier lui brise et le crâne et les os lui fait sortir les 2 yeux des orbites et à ses pieds le renvoie dans la mort. Après, il dit « Culver, qui t'a permis de m'attaquer à tort ou à raison? Qui l'apprendra te prendra pour un fou. J'en ai fendu mon olifant au bout, en sont tombés tout le cristal et l'or. » Et Roland sent qu'il a perdu la vue. Il se redresse, s'efforçant comme il peut. Tout son visage a sa couleur perdue. Et devant lui, il trouve une pierre nue, frappe 10 coups de chagrin, de révolte, grince l'acier sans briser ni craquer. « Hé !» dit le comte, « Sainte Marie, à l'aide !»« Hé ! Durandal, si bonne et malheureuse, je suis perdu, tu n'es donc plus à moi. » Alors Roland sent que la mort l'étreint, que de la tête dans le cœur, elle descend. Dessous un pin, est allé en courant, sur l'herbe verte se coucher sur le ventre, glisser sous lui l'épée et l'olifant, tourne sa tête vers la foule païenne, et il l'a fait parce qu'il veut vraiment que Charles dise avec chacun des siens, le noble comte est mort en conquérant, avoue ses fautes doucement, et souvent, pour ses péchés, il offre à Dieu son gant. Alors Roland sent que son temps n'est plus. Face à l'Espagne, il est en haut d'un pic, et d'une main, sa poitrine a frappé. « Dieu, mes aveux, je fais, devant ta force, de mes petits et tous mes grands péchés que j'ai commis dès l'heure où je suis né, jusqu'à ce jour où suis frappé à mort, et son gant droit, il a vers Dieu tendu, du ciel, les anges vers lui ont descendu. » Alors Roland sent que la mort l'étreint, que de la tête dans le cœur, elle descend. Dessous un pin, est allé en courant, sur l'herbe verte se coucher sur le ventre, glisser sous lui l'épée et l'olifant, tourne sa tête vers la foule païenne, et il l'a fait parce qu'il veut vraiment que Charles dise avec chacun des siens, le noble comte est mort en conquérant, avoue ses fautes doucement, et souvent, pour ses péchés, il offre à Dieu son gant. Alors Roland sent que son temps n'est plus. Face à l'Espagne, il est en haut d'un pic, et d'une main, sa poitrine a frappé. « Dieu, mes aveux, je fais, devant ta force, de mes petits et tous mes grands péchés que j'ai commis dès l'heure où je suis né, jusqu'à ce jour où suis frappé à mort, et son gant droit, il a vers Dieu tendu, du ciel, les anges vers lui ont descendu. » Comte Roland s'est couché sous un pin. Face à l'Espagne a tourné son visage. De plusieurs choses, alors il se rappelle, de tant de terres que le brave a conquises, de douce France, d'hommes de son lignage, de Charlemagne, roi qu'il a élevé. Il ne peut faire que pleurer, soupirer. Mais c'est lui-même qu'il ne veut oublier. Avoue ses fautes, demande à Dieu pitié. Toi le vrai père qui jamais n'a menti, et qui Lazare de la mort releva, et qui Daniel des lions voulut sauver, sauve mon âme, oui, de tous les dangers pour les péchés que dans ma vie j'ai faits. Et son gant droit, il a vers Dieu tendu. Saint Gabriel, de sa main, le lui prend. Dieu lui envoie son ange chérubin,
et Saint-Michel du péril de la mer, Saint Gabriel avec eux les escorte, l'âme du comte au paradis emporte. Roland est mort, Dieu a son âme aux cieux, et l'empereur à Roncevaux parvient. Il n'y a pas de voie, ni de sentier, ni terrain vague, ni aulne, ni lopin, où il n'y ait un franc ou un païen. Charles s'écrie: « Où es-tu, beau neveu? Où l'archevêque et le comte Olivier? Où est Gérin, son compagnon Gérier? Où est Othon, le comte Bérangier, Yvon, Ivoire, eux que j'ai tant aimés? Qu'est devenu le Gascon Angelier, Samson le duc, Anseis le féroce? Où est Gérard le vieux du Roussillon? Les 12 amis que j'ai abandonnés? » Mais à quoi bon? Personne ne répond. Dieu, dit le roi, je peux bien enrager d'avoir été absent de leur combat, tire sa barbe comme un homme en colère, pleure des yeux ces chevaliers vaillants. 20 000 à terre s'en sont évanouis, Nêmes le duc en a grande pitié. Pas de seigneur et pas de chevalier qui violemment ne pleurent de pitié, pleurent leurs fils, leurs frères, leurs neveux et leurs amis et tous leurs seigneurs liges. Nombreux à terre se sont évanouis. Nêmes le duc a montré du courage. Le tout premier a dit à l'empereur: « Voyez devant, c'est à 2 lieues de nous, cette poussière sur tous les grands chemins, tant il y a des armées de païens. Oui, chevauchez, vengez cette douleur. » « Oh Dieu, dit Charles, ils sont si loin de nous. Consentez-moi la droiture et l'honneur de France douce, ils m'ont volé la fleur. Le roi ordonne à Gébuin et Othon, Thibaut de Reims et au comte Milon, gardez les champs et les vallées et les monts. Laissez les morts tous ici comme ils sont. Et que n'y touche ni bête ni lion, et que n'y touche ni garçon écuyer. Je vous défends que personne n'y touche, si Dieu le veut, jusqu'à notre retour. Et, doucement, répondent par amour: « Juste empereur, nous le ferons, cher sire. 1000 des leurs retiennent avec eux. » Et l'empereur fait sonner ses trompettes pour chevaucher avec sa grande armée. De ceux d'Espagne, ils ont trouvé les traces, leur font la chasse, tous d'un commun accord. Quand voit le roi le soir prêt à tomber, sur l'herbe verte il descend dans un pré, se couche à terre et prie le Seigneur Dieu que le soleil il retienne pour lui. Gardez le jour et retardez la nuit. Voici venir l'ange qui d'habitude lui parle et qui aussitôt lui ordonne: « Charles, chevauche, tu auras la clarté. Tu as perdu, Dieu sait, la fleur de France. Des criminels, tu peux bien te venger. » Et l'empereur, à cheval, est monté. Pour Charlemagne, Dieu fit un grand prodige, car le soleil s'est immobilisé. Les païens fuient, et les francs les pourchassent. À Val-Ténèbres, ils vont les rattraper. Vers Saragosse, en frappant les repousses, et à grands coups, ils s'emploient à les tuer, coupent leurs voies et les chemins plus grands, car l'eau de l'Èbre est juste là, devant, eau très profonde, dangereuse et rapide. Sans une barque ni navire ou chaland, les Sarrasins invoquent Tervagan, sautent dans l'eau, mais leur Dieu n'y fait rien. Les plus armés, qui sont beaucoup plus lourds, qui, par le fond, sont tous précipités, et le courant emporte tous les autres. Les plus chanceux ont, eux, tendu la tasse, que tous se noient dans d'horribles douleurs. Les Francs, malheur, vous avez vu Roland. Quand Charles voit, tous les païens sont morts, certains tués et la plupart noyés. Très grands butins en font les chevaliers. Le noble roi a remis pied à terre, s'allonge au sol pour rendre grâce à Dieu. Il se relève, le soleil est couché. L'empereur dit: « C'est le temps du bivouac. À Roncevaux, trop tard pour revenir, car nos chevaux sont là, à bout de force. Détachez-les, ôtez celles et morts, et dans ces prés, faites-les reposer. » Les Francs répondent: « Sire, vous dites bien. » Et l'empereur, son bivouac fait dresser. Les Français foulent une terre déserte. De leurs chevaux ont détaché les selles. Les morts, dorés, ont enlevé des têtes pour les lâcher dans les prés d'herbes fraîches. Mais d'autres soins ils ne peuvent leur faire. Qui est très las s'endort tout contre terre. Cette nuit-là, aucune sentinelle.
Et l'empereur s'est couché dans un pré, son grand épieu à sa tête posé. Cette nuit-là, il ne veut désarmer. Il est vêtu de son haubert safré, casque lacé aux pierres serties d'or, sainte joyeuse qui n'eut jamais d'égal, qui, chaque jour, brille de 30 éclats. On a beaucoup parlé de cette lance dont fut blessé notre Seigneur en croix. Dieu merci, Charles en a gardé la pointe, dans son pommeau d'or l'a enchâssé. Pour cet honneur et cette grâce offerte, le nom Joyeuse à l'épée fut donné. Et les Français ne doivent l'oublier, qui, de Montjoie, ont fait leur cri de guerre, et c'est pourquoi aucun ne leur résiste. Claire est la nuit et la lune brillante. Charles couché, il souffre pour Roland, pour Olivier, d'un poids très écrasant, les 12 amis, et pour tous les Français à Roncevaux, laissés morts et sanglants. Il n'est que pleure, devient fou de douleur, veut prier Dieu que leurs âmes soient sauves. Las est le roi, car sa peine est immense. Charles s'endort, il n'en peut vraiment plus. Dans tous les prés dorment alors les Francs, pas un cheval qui n'est resté debout. L'herbe qu'ils veulent, ils la prennent couchée. A bien appris, qui a souffert beaucoup.